jalan ke hukuman. Ya, aku nggak boleh main baru guys. Dia mainannya namanya tembak-tembakan. Tembak-tembakannya ini artinya kan tembak peluru. Pelurunya ini guys, pelurunya ke ada 1, 2, 3, 4, ada 4 loh. Iya mainannya. Lepas tuh guys. Aku mau unboxing, tapi sekarang mau unboxing tuh. Ayo kita unboxing sekarang guys. Ya, ini ada dapet. Yuk kita buka mainannya guys. Banyak ya. Ayo. Ini merah untukku. Nah ini udah. Ada tembak, 2 tembak. Ini untuk guys. Ini guys kita bawa. Ada 2 guys. Yang satu yang mana hitam, yang satu mana biru. Guys mau pilih yang mana? Yang biru kah atau yang hitam? Yang hitam ya? Ya, oke. Kalau ini harus dipasang pelurunya dulu guys. Ya. Ya udah. Oh seperti ini guys. Kena lagi. Ya, siapa guys? Itu